Hello, my people. How una dey? I greet everybody. Also, una dey enjoy una sef. Just a quick one. I wan talk about health issue for our country. No be only our country, about health issue. Like those people wey no dey too much dey take care of their self. You know say our people, eh? Our people, all this our people wey dey Naija, even though say you give them money, say make dem go see doctor, they no dey go. E dey very, very important. Even some people for here sef, for this our abroad wey we dey so, many people, my brothers and sisters, I know say many people dey this abroad wey we dey so, many people even sef, they no even dey go dey see doctor. E dey very, very important for you. Make I first of all talk about, una no vex, I dey do something, so I dey use one take dey talk to una. Make I first of all talk about our people back home. Many of us know na the time wey we dey Naija, nobody even dey go check up. Na those people wey get money, na im dey go check up. If una go see na, if una go watch am, una go see say all these our people wey get money, dem dey go check up well well because the money dey. But our people wey no get money, dem no dey go because dem say dem dey okay, which normally dem suppose to dey go. Abeg, my brothers and sisters, if una get una people, una tell them, e very dey, I know say dem no dey go. If you give them money, e dey very important, eh. Some people dey, no ya we blood test, say, ba, wey don do blood test, e don tey, don tey, dem no dey do. Our hian area, unless say maybe sometimes you come get fever, now you come say, I wan go buy medicine. Even the medicine wey dem dey go, no be say na doctor give them o. Even the medicine wey dem wan go buy, no be say na doctor give them o. Na just na their own, on their own. Dem just go pharmacy. Pharmacy, give me this one. Pharmacy no know wetin dey do you, e go give you. You just complain to am say, na fever, na only fever. That one go really give them medicine. Dem go go drink am. The fever go come go, but you no know wetin cause that fever come. You no know wetin cause that fever. We no dey go. I know na for Africa that time, because say money no dey. The money wey you say, I just get this 5,000 naira. This 5,000 naira, na we wan take eat. Dem no dey go. Eh? Na we go take eat. How we go spend am for doctor, which is very important because when all these things, we suppose to let our people dey know, especially we wey dey for this side, eh? If na because una know say dem no dey go. If na just maybe una get their own doctor for them, una go just dey pay the doctor direct, eh? Then dem go dey go. You make sure say dem no wan pay anything. You don pay everything finish. Then dem go dey see the doctor. Anything dey do am, you go go meet doctor. That way you go go pharmacy. Una know say all this pharmacy wey dey for our place now, Ave Igbo made, na im many pass. Igbo made, na im many pass, which is very important because for our place, if you see person, people day just break, una know na, no be the one wey na me go come dey talk am. Day go just break, na eba na you go eat. Afternoon, you go drink garri. Evening, you go eat starch. You understand? Dem no dey eat fruit. Fruit ke. Maybe now, wey many people, we wey come dey abroad now, we come dey, you know, they ask you money, you send, go give them. Before that time when we dey house, who buy you fruit? If you eat fruit first, sef, maybe you see am pluck for tree. Na the truth o. Maybe you see am pluck for tree, fall, na you carry. When money wey dem wan take buy am, dem no dey buy. Even all this salad sef, dem no dey eat. Eh? And which is very good. E dey very, very good for our body. You see now say sometimes when you go meet doctor, doctor dey tell you say maybe you do blood test for here, go say try make you dey eat more fruit with more vegetable. Our people, dem no dey, all those ones, dem no dey eat. Aiwa tembene, akpuiga ijo azize, azerinya tia ijo, wetin dem dey call am, via groundnut, put groundnut for inside. Oh, dem say, ah, life don finish. No be so. Make una still, please, my brothers and sisters wey still dey here, make una try to dey even dey tell them. E dey very, very important because some people, dem dey carry their body go. Dem no even know whether the like of blood whether the like of vitamin C, vitamin D, vitamin E, all these many many things wey dey for body. Because you know say we wey don dey this side, we don know many things. We don know many things. Because that time, person, you say, some people dey go say, "That time wey I dey Nigeria, I no dey sick o. Ah, as I just come reach here, that's what dem dey tell me say I need this one, I need this one." Now, because the time when you dey Nigeria, you no know whether you like of this one, you like of this one. You no dey carry your body dey go like that. Now you just see say some people now go just dey waka. You go say, "I see am yesterday o. They say na so e just wake up, na so e fall, na so e die." You don't know whether na blood, na the small one wey come remain. Na the small one. It's like car now. You just dey carry car dey go. You no control whether fuel dey. The one wey the small one go just finish, the car go just stop. E go stop for there. Na so this our body still be. Our people, we no dey do control. That one na true. Even some people for here sef wey still dey here, you just hear some people for abroad again go still dey tell you say, "Since I take enter abroad, na only say I just go hospital, go born, I comot." No, you need am. You need am because na God na just dey save you dey go. This our body don dey old. E no be like say as we be before, the time wey you dey for 20 years, wey you dey for 25 years. No. Once you don reach 30, you need to dey do all these things, all these things, because your body, e dey old, e no dey young. So wetin e need, you go dey give am. Wetin, some people even dey, doctor tell them say they take this medicine. E go take am once, e go just go keep am. E go say, "Abeg, I no dey take, I dey okay. How you go tell me say me I just take medicine for 1 month, wey I dey okay?" You no know wetin cause am wey say make you take that medicine for 1 month, because maybe that thing wey dey for your body, under 1 month, e go comot. But see, as you no come take am, you just take am small, you leave am for there. The thing go come come out again, go come worst. Now you come see say some people go say, "Ah, this, e no sick o, e no just sick. Na once, na the thing just start to dey do am." You understand, my brothers and sisters? Especially those wey dey for house, we need to carry them sit down, talk to them, say, una need to dey go to doctor. Not una ragbon ohu. Na the head wey dey life, na im dey find money o. Una ragbon ohu. Because you no talk say doctor tell you say make you go bring 3,000, and the 3,000 now, you come just calculate am, "This 3,000 now, I wan use say buy so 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 things." Abeg, my brother, first of all, go for your health. Go for your health. Doctor tell you say make you do this thing, do am, because e get wetin e see. You know say doctor, e no just fit tell you everything for wetin e see for your body. Dem fit see say small thing e fit happen if you no take this medicine under so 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 time. You understand? Na make dem dey tell you say, this medicine, take am for 1 month, this one, take am for 3 months, because that 3 months e go use am take clean that thing wey dem see for inside, or maybe short of blood, you get am. You know say some of our people, dem go get short of blood, dem no know, dem just dey waka dey go like that. Dem no go doctor, dem no go see anything. E go say, "Na so so headache now I just dey get, so so headache, I no know. I dey take medicine, go comot, e go come." You no know wetin dey affect am, wetin dey cause am. Eh? Short of blood still dey cause am. Lack of vitamin D abi E still dey cause am. All these things dey cause am. Na im make am, if you just feel say you get as your body dey do you, go meet doctor. Go meet doctor. Doctor go do everything, tell you. I know say our old people, dem no dey go. You go say, "If I go meet doctor, they say me I come pay 500 naira." 500 naira you pay and your health dey okay. E no good? E good na, especially those one wey dey back home. Now I just dey talk about, my brothers and sisters, this message na for una wey dey here, wey una still get people for house, especially if una get una mother, una get una father. E dey very, very important because dem need am. Dem need am because you just see some parents, e never take vitamin for im life. Na ya bear am wan turn. E never take. E no know wetin be vitamin. Dem no dey take. All we go near why I do, e ya decide well, e ya lu won, e ya de no pa, e ya lu won. No be so. You need am for your body. All those our iye wey dey, you see some women go dey for 100 years. Eh? All those one, their body don know everything, you know, dem don strong enter inside. But those one wey don dey come now, because as I take talk am, everything dey change. Everything e dey change. All those early year wey for 100 years, 100 and something, you know say that time na people dey reach that age. But now, if you go look am, people no dey reach even 80 years. Before dem reach 80, ah my wa, e dey hard before you see say somebody reach 80, 85, because everything don change. We need to dey do many things, many things. You need vitamin, even though say na three times, two times a year you need am. You know say some vitamin dey wey you go take for 3 months, e go just get this thing. Some dey wey you go take for 6 months. After you don take am, you go still leave your body. Even if you dey take the vitamin sef, you go dey see your body, all your skin go dey shine, you go come fresh, you go come dey fine, because many things wey dey for inside that vitamin na im dey make all your blood come dey, e go dey refresh am, e go dey wash am, and now e go dey clean am. E dey very very important. Even though say you still dey here, you still need am. No be say doctor just tell you say go buy vitamin. Sometimes you, even though say doctor no tell you, you dey buy. Like me wey me dey talk to una so, doctor sometimes dem no dey tell me say make I buy vitamin. I go just buy am say, ah, I don take vitamin last year, make I still take am. I go take am. When I go do blood test, dem no tell me say something dey, something no dey. Dem just tell me say, ah, this one dey okay, this one dey okay, because me I dey treat myself before I go go. You understand? Because I know say vitamin wey everything dey for inside, e dey very very important for our body. Na im make dem dey sell am. Even though say you go for pharmacy, I dey talk about here, if you go for pharmacy, you go see am say e just dey there. You no even need doctor to write am for you. You buy am, dey take am once a day. Make you dey see your body, all your body go come dey shine, you dey fresh, you dey young. Person dey even dey ask you say, ah, that your age wey you talk say you dey, you really sure say na im be your age? Because na that vitamin, e dey freshen your blood, e dey clean everything wey dey your body. We need am. And people wey dey for Nigeria, if una dey go Nigeria, if you still get family, you still get your papa, your mama, if you buy am, you give them. I know say some of our people, dem no dey take o, because dem dey even dey forget to take am. You go say, ah, when buy many year in the morning, dem no dey drink milk, dem no dey, you know, these things, dem no dey take am. So dem need all this vitamin for their body. Dem need am well well, because wetin milk dey give for person for body, dem no dey take am. Our people no dey take. If dem just break, dem just eat akamu, drink wetin dem dey call am, tembayo, drink garri, dem just dey go. Because all these things, dem no dey take am. So dem need all this vitamin for body, because anything, e go dey clean their blood, e go dey wash am, you know, e go dey refresh am. E dey very very important. And those people wey still dey dey Nigeria, if una get small money, make una still dey try. Doctor dey very very important. Who talk say doctor no dey important? Na lie dey talk, because first of all, see you well before you go dey say, ah, this money I bin wan use am take do so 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 thing. Make God no let anything happen. That so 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 thing wey you wan do, you go still see eye take do am? No. So e very very important, all these things. E dey very important. No be say our people no know. Some people dey, dem know, but the money no dey. Some go even get the money, e no use am take do, e go use am take go do another thing. Una no vex, I dey do something. You go use the money take go do another thing. Go say, ah, I just see this cloth, or we get meeting wey we wan go, see the cloth wey we wan buy. You no first of all think about yourself. You dey think about the meeting wey you wan go, the shoe wey una wan buy. First of all, it's about yourself. If doctor tell you something, try to do it, because dem get wetin dem see, na make dem tell you. And if so anything no dey for your body, dem still tell you say nothing dey. You understand? But if maybe you dey feel say you dey feel so so so, because normally if you get pain or you get anything, doctor must see something wey dey do you. Ehen. Even here, our people, some dey, dem no dey, at least once a year, you go doctor, tell am say you wan do all blood test, everything. If you go there, dem no drive you. Everything, you just tell am say you no dey go, no dey see doctor all the time, but you wan do all test, dem go do am for you. E dey very very important. No talk say, I dey okay, I no get anything na, wetin dey do me? And nothing dey. But e dey very important. If na once a year, you go dey do the blood test, all complete. You just tell am say you wan do complete test, dem do am for you. If you dey young, if you be 20 something, maybe you no need am, because you know say when person still young, all this thing no, at least when you don reach 30, you need to dey do everything. You need to dey do everything, because you no come young like that again. You need to dey do everything complete. You just do am. Na im make am you see say children, dem no dey quick dey sick like that. You understand? Let's say dem get something, dem no dey quick dey sick like, because dem dey fresh and dem get power. The thing wey small pikin go do, you wey don see your age don go, you no fit do am. You see some pikin, if dem dey run today, you wey the age don grow, you no fit run like that, because dem dey fresh, their blood dey fresh. Dem dey call am say the blood dey, as I take talk am, e dey powerful. You understand? So e no be like person wey age don still go. Na im make am we now, that time wey we dey very young, the thing wey you dey do that time, you no take am take compare as your age don still pass, don pass 40 something. You no take am take compare, because you still know say, you still notice am say that thing, that time, see wetin I dey do this time now, I no fit do am like that, because your body no dey very young like that. So very, very important, both home and abroad, especially our people wey dey home. If you dey Nigeria, if you dey hear this message, e dey very important for you. E dey very, very important, because esu ahere odo asenso anohua ifua wohe. Understand? Because na small shit na come dey push the big one. Because if you go doctor before the time, anything wey dey for your body, dem go see am before that time. If you be person wey no dey go at all at all, when egbe go gas, na you go come dey see say you get this one, you get that one, you get that one. You say, "Eh, I no even know say I get am," because you no dey go see doctor. So my brothers and sisters, na just small one, just say me I just bring come out, because I dey see some of our people, you just see them, the way wey dem take dey talk sef, you dey see say, go say, "I no dey go doctor, the money wey I wan take go doctor, e just be like wetin dem throw away." No be wetin dem throw away o. We are talking about your health. No be wetin dem throw away, because if you go meet doctor, e treat you, e see something for your body. No be e good pass say maybe later, later come see the something, and the something don viral. Eh? So it's very, very important for people wey dey home, especially those one. Na e cause am. If you see people wey dey Nigeria, you go say, "Ah, this one get diabetes," wetin dem dey call am? Dem go say e get diabetes. I no know say diabetes. But for here, e go get am for many years. E go say, "Oh, sunkian, oh, sunkian, oh, sunkian." Nigeria, if you don hear say e get am small, you go say, "Ah, the thing don kill the person." Because dem no dey buy medicine, dem no dey go wetin doctor tell dem say dey take am. You say so, you go say, like, e wan bo, all these things, say, God forbid, no be me get am, back to sender. No be that one. Prevention is better than cure. Na im o, prevention is better than cure. Dem go say dem no take again. Doctor go say dey buy this medicine make you dey drink. You go drink am small, you go throw away. You go say no drink again, and the thing dey for your body. And na so some even dey, when dem tell dem say, doctor tell dem say, "Okay, we don give you something. You come so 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 time, come control." Dem no dey go control. Dem no dey go. Doctor wey tell you say make you come control, e know why e tell you make you come. Make you still check am, make you see how the thing dey go on. Maybe e don less, e go still change medicine for you, say, "Okay, this medicine now, change am, e start to this one." Dem no dey go. All these things dem dey cause so so so. You hear say, "Ah, oh, that one don go, that one don go, e no even reach 40 something, e no even reach 50, e no even reach 60." These things, e dey cause am. Why people for abroad, e dey different? E dey different. Before you go hear say diabetes kill person for this side, e dey very, very high. You know say e don chop am well well. You understand? For our place, they say rock, but never even reach anything wey dem just discover, and I go say, "Na so e reach." Eh? Na the truth, eh? So my brothers and sisters, just see me, I just rush talk this one this early morning. I greet everybody, una do well, especially those one wey just dey follow me from the beginning. God go bless all of una. God go bless everyone, because I too love una. Una no know as I take love una. Those one wey still dey share am, even though wey dey put dislike, anyone, God bless everybody. Those one wey just follow me for the beginning, ah, God go bless una. Una still dey there. I love everybody. Even those one wey still newly come, God go still bless everybody. Una do well, so una dey help me take dey share am, dey give everybody the information. Know say those no robobedian, robobedian. Because if una still listen, una still share am, another person go see, "Ah, me I still hear wetin this woman talk." You go still pick am. So God bless everybody as una take dey share my audio, even those video wey I still dey put for there. Thank you, one love. God bless everybody, each and every one. Una bye bye. Abeg, una help me share this one. Una share am. If una get people for house, una put am for inside their brain. Say, Make una dey go control. If na once a year, dey go dey do all tests, A to Z. You go do am. Make dem no dey say, "Ah, I get fever. I just go pharmacy, I just buy. The thing don dey okay." You no know wetin cause that fever. Maybe that medicine wey you take, e just weaken am small. E fit come back again. E dey very, very important, eh? Okay, my brothers and sisters, one love, one love from Untouchable Mama. Remain blessed. Una bye bye. Watch out.